Aquí tenemos dos candados americanos, Comando Lock. Hoy vamos a abrir este. Me llamó mucho la atención la descripción, muchas estrellas, security pins, Comando Lock, military grade, etc. Al parecer hay una variación de modelos, pero una definición exacta sobre este no la encuentro. Como sea, estamos aquí para ganchuarlo y no para venderlo. Esta es su llave, 5 pernos. Lamentablemente no se puede desmontar sin arruinarlo, por eso hoy solo lo vamos a ganchuar. Hay dos maneras. Parece que tiene pernos de seguridad, muchos, al mínimo 4. Si usamos tensión alta vamos a caer siempre en falso colocado y vamos a tener que retocar mucho. Si llegamos a colocar los dos primeros pernos de manera que no se tengan que retocar más o mucho, el resto es un juego. Con tensión leve podemos colocar los 3 últimos pernos y no serían gran obstáculo. Veamos. Tensión alta, primero. Segundo, vamos otra vez sobre el primero. Good. Continuamos. Ahora tensión leve. Tercero. Cuarto. Quinto. Tendríamos los 5 pernos. Ahora vamos a retocar. Cuarto. Tercero, otra vez al fondo, sexto, quinto, cuarto, quinto, tercero, ese fue el quinto, tercero y sería. Bueno, este es el Comando Lock USA. Y por hoy sería todo. Gracias, no olviden suscribir y nos vemos.